Ndiyanibhotisa sihlobo ezithandekayo, ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndinamkela kananjalo kufundo lwesifundo sesikolo seSabatha nesifundo sekota yesithathu esinesihloko esithi Exodus. Esi sale veki sesomhla wama-23 ukuya kumhla wama-29 kweyeThupha, Agasti, nesilungiselelo lokufundiswa ngesabatha yomhla wama-30. Mna ndingumzalwana uMakhenyane. Masithobe iintloko zethu ngomthandazo. Bawomkhulu, bawunenceba, sisondela phambi kwetrona yokudliwa kobomi kusasa nje, sibulela ubukhulu bakho kwanothando lobubele bakho. Xa sisakuqalisa ufundo lwesi sifundo mesilungileyo, sicela uzityhile ngakumbi nangakumbi, uzibonakalise kuthi thina njengabantwana bakho, ukuze sikuve ukuthetha kwakho, sazi esimele kukwenza, usinqale nangamandla okwenza ukuthanda kwakho, Thixo namandla onke. Siyabulela kusivile nokuza kwenza konke oku kuba sikucela egameni lwasifelayo kweNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Siphethe ke isifundo sethoba nesinesihloko esithi ukuphila umthetho. Ukuphila umthetho. Isabatha emva kwemini. Indima yethu yenkumbulo ifumaneka kwincwadi ye-Exodus, isahluko ngamashumi 20, indima yama-22 neyama-23. Exodus, isahluko sama-20, indima yama-22 nendima yama-23. Wathi uYehova kuMoses, "Wotsho koonyana bakaSirayeli ukuthi, nibonile nina ukuba ndithethe nani ndisemazulwini, ize ningenzi oothixo bokunxulumana nam, ningazenzeli oothixo besilivere noothixo begolide." Masiyiphinde. Wathi uYehova kuMoses, "Wotsho koonyana bakaSirayeli ukuthi, nibonile nina ukuba ndithethe nani ndisemazulwini, ize ningenzi oothixo bokunxulumana nam, ningazenzeli oothixo besilivere noothixo begolide." Nkosi yoxolo, sikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. UThixo wayenqwenela ukuba abantu bakhe bohluke kwiintlanga ezibangqongileyo. Wayefuna bamiselwe njengendlu yokholo ezinikeleyo eza kuphila phantsi kwenkokhelo negunya lakhe. Wonke ubani uzaba phantsi komthetho wakhe. Abagwebi kwakufuneka bonyulwe njengabagcini bomthetho, baze ababingeleli bafundise wona. Abazali nabo babedlala indima ebalulekileyo. Kuyo nayiphi inkcubeko, imithetho ityhila imimiselo, imigomo, injongo kwakunye nesimilo somwisi-mthetho. Umzekelo, xa uFaro wayeyalela ukuba wonke umntwana wamaHebhere oyinkwenkwe abulawe, lo mthetho watyhila into ayiyo, ukukhohlakala. Ngokwahlukileyo, ukuba ikumkani yayimise umthetho uthi wonke umntu oneminyaka eli-18 ebukumkanini uza kunikwa imfundo ephakamileyo yasimahla, uninzi beliza kukuqonda oku njengobungqina besisa sikakumkani kwakunye nolangazelelo lwakhe lokuba ilizwe lakhe liphumelele. Umthetho kaThixo utyhila yena, oko kukuthi ukulunga kwakhe, uthando, imigangatho, ubulungisa kwakunye nezithintelo zakhe ngakububi. Kwanjengokuba umthetho ungcwele kwaye unobulungisa, ukwanjalo noThixo. Lo gama udala ithuba lobomi obuphuphumayo. Umthetho ukwanceda ukusikhusela ezingozini kwakunye neentlekele. Ukuhlonipha uThixo
omnye nomnye kwakunye nemigangatho yobomi zaba sisiseko senkqubo yakhe yowiso-mthetho. Sishiya apha ke esanamhlanje, sihlobo ezithandekayo, sihlabele mgama sisiya kwicawa yomhla wama-24 kule yeThupha, nesinesihloko esithi inkqubo yomnqophiso. Inkqubo yomnqophiso. ESinayi, kunye nokunikezelwa komthetho wakhe, uThixo wamisa isiseko sokufundisa abantu bakhe indlela abanokuthi baqhagamshelane naye, baphile ubomi obungcwele. Kodwa iimfundiso zomthetho kwakufuneka zifakwe kubomi bemihla ngemihla. Waza ke uThixo wabanika imithetho eyongezelekileyo ebizwa ngokuba yinkqubo yomnqophiso. Yayiluxanduva lwabagwebi ukuba liliso kule mithetho, kwakunye nokuyisebenzisa ngendlela eyiyo. Bhala umama White enjenje, iingqondo zabantu zimfanyekiswe zonakaliswa bubukhoboka nobuhedeni. Zazingakulungelanga ukuqonda ngokupheleleyo iimfundiso ezifihlakeleyo kude zemiyalelo kaThixo elishumi. Ukuze amabango omthetho abe nokuqondwa kakuhle yaye abe sisinyanzelo, kwakunikezelwa imiyalelo eyongezelekileyo neyayibonisa kwaye isandlala iimfundiso zemithetho elishumi. Le mithetho yayibizwa ngokuba zizigwebo, ngokufanayo kuba yayiqulethwe kubulumko obungunaphakade nobulungisa, kuba oomantyi kwakufuneka bewise isigwebo ngokwendlela yayo. Ngokungafaniyo nemithetho elishumi, yanikezelwa bucala kuMoses nekwakufuneka ayixelele abantu. Incwadi ethi Patriarchs and Prophets, iphepha 310. Sifunda kunye ke kwincwadi ye-Exodus, isahluko 21, siqalela kwindima yokuqala ukuya kweyama-32. Exodus, isahluko 21, indima yokuqala ukuya kweyama-32. Ngawo la amasiko oya kuwabeka phambi kwabo. Xa uthe wazuza ikhoboka elingumHebhere, lokhonza iminyaka ibe 6, lithi kweyesi-7 liphume likhululekile, lingahlawulelwanga. Ukuba lithe leza lodwa, lophuma lodwa. Ukuba belithe leza liyindoda enomfazi, umkalo wophuma nalo. Ukuba ke inkosi yalo ithe yalizekela umfazi walizalela onyana, nokuba ziintombi, umfazi lowo nabantwana balo boba ngabenkosi yalo, liphume lona lodwa. Ukuba lithe likhoboka, ndiyayithanda inkosi yam nomkam nabantwana bam, andiyi kuphuma ndikhululekile, inkosi yalo leyo yolisondeza kuThixo, ilusondeze elucangweni, nokuba kusemgubasini, ilithumbuse indlebe ngentyatyhoba inkosi yalo, liyikhonze ngonaphakade. Xa ke umntu athe wathengisa ngentombi yakhe yaba likhobokazana, mayingaphumi ngokukuphuma kwamakhoboka lawo. Ke ukuba ithe ayayikholisa inkosi yayo ebizimisele yona, yoyivumela ukuba ikhululwe ngentlawulelo. Ke ayiyi kuba nagunya lakuthengisa ngayo kubantu bolunye uhlanga, ukuba iyitshinizele. Ukuba ithe yayimisela unyana wayo, yothi iyenze ngokwesiko leentombi zonke. Ukuba ithe yamzekela omnye umfazi, mayingakunciphisi ukudla kwayo nezambatho zayo nokubalelwa kwayo. Ukuba ayithanga izenze ezo zinto zontanga, mayiphume ingahlawulelwanga mali. Indima ye-12. Othe wabetha umntu
wafa, naye wobulawa afe. Ke lowo ubengenanzondo yanguThixo mqubanisane nesandla sakhe, ndokumisela indawo aya kusabela kuyo. Xa ke umntu athe wagabadela ngakummelwane wakhe, wambulala ngobuqhophololo, uze umsuse nasesibingelelweni sam afe. Othe wabetha uyise nokuba ngunina, wobulawa afe. Othe weba umntu, nokuba uthengise ngaye, nokuba ufunyenwe esandleni sakhe, wobulawa afe. Othe watyabhisa uyise nokuba ngunina, wobulawa afe. Xa athe abambana amadoda, yaza enye yambetha ummelwane wakhe ngelitye, nokuba kungenqindi, akafa, wesuka walala ngendlu. Ukuba uthe wavuka wahamba phandle esimelela, mayingabi natyala leyo yambethayo, kodwa yomnika indleko yexesha lakhe, imphilise aphile. Xa athe umntu wabetha isicaka sakhe, nokuba sisicakakazi sakhe ngentonga, safa ngesandla sakhe, sophindezelwa ngenene. Kodwa ukuba uthe sahlala, asafa, usuku nokuba ziintsuku, makungaphindezelwa, kuba siyimali yakhe. Xa athe amadoda abambana ngezihlwitha, agila umfazi emithi, waphuma isisu, akwenzakala nto noko, makahlawuliswe ngenene umfo lowo, njengoko iya kubeka phezu kwakhe indoda yalo mfazi, arhole ngokwelizwi labahloli. Ukuba uthe wenzakala, uze urhole umphefumlo ngomphefumlo, iliso ngeliso, izinyo ngezinyo, isandla ngesandla, unyawo ngonyawo, ukutshiswa ngokutshiswa, inxeba ngenxeba, umvumbo ngomvumbo. Xa athe umntu wasibetha esweni isicaka sakhe, nokuba uthe wasibetha esweni isicaka sakhe, latyhaphaka, makasindulule sikhululekile ngenxa yeliso laso. Ukuba uthe wakhumla izinyo lesicaka sakhe, nokuba lelesicakakazi sakhe, makasindulule sikhululekile ngenxa yezinyo laso. Ke xa inkomo ithe yahlaba indoda, nokuba yinkazana, yafa, loo nkomo mayigityiselwe ngamatye, ingadliwa inyama yayo. Umnini nkomo woba msulwa. Ke ukuba inkomo leyo ibihlaba kakade, waza waziswa umniniyo, akayigcina noko, yaza yabulala indoda, nokuba yinkazana, mayigityiselwe ngamatye inkomo leyo, kananjalo nomniniyo makabulawe. Ukuba uthe wamiselwa intlawulo yokuzicambagushela, makayirhole akhulule umphefumlo wakhe ngako konke akumiseleyo. Nokuba ihlabe unyana, nokuba ihlabe intombi, makwenziwe kuye ngelo siko. Ukuba inkomo yakhe ithe yahlaba isicaka, nokuba sisicakakazi, makarholele inkosi yaso iishekele zesilivere ezi30, inkomo yona igityiselwe ngamatye. Nkosi yoxolo isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Migangatho mini etsolileyo eyanikezelwayo malunga namakhoboka angamaHebhere, ukubulalana kwakunye nomenzakalo womzimba. Inkqubo yomnqophiso ichazwe kwizahluko eziliqela. Exodus isahluko sama-21, uqalela kwindima yokuqala ukuya kwisahluko sama-23, indima ye-19. Yonke le miqathango nemithetho yakhutshelwa ukunqamla ukwanda kobubi kwakunye nokwakha umphakathi onocwangco. Imithetho yobukhoboka yayikhethekile kwaye mayingabhidaniswa nesenzo esikhohlakeleyo nesingendawo sobukhoboka beli xesha okanye obamandulo. Kwiindawo zokuhlala zangoku,
nezamandulo. Izicaka namakhoboka ayibubuncwane babanikazi bawo. Ngokwahlukileyo, imithetho yeBhayibhile yayilawula izinto ngokwahlukileyo. Ubucaka babumiselwe iminyaka emithandathu. Isahluko samashumi amabini ananye, indima yokuqala neyesibini kwi-Exodus. Isahluko samashumi amathathu anesine, indima yesibhozo ukuya kwamashumi amabini anesibini kwincwadi kaYeremiya. Yaye kunyaka wesixhenxe onke amakhoboka kwakufuneke ekhululwe, ngaphandle kokuba wona ayefuna ukuhlala nenkosi yawo. Ngokunjalo neenkosi kwakufuneka ziwanike isabatha. Exodus isahluko samashumi amabini, indima yethoba neyeshumi, zize zikhathalele izidingo zabo ezisiseko. Umbuzo wengxoxo. Nangona kwinkoliso yehlabathi isenzo esingendawo sobukhoboka obumiselweyo sibhangisiwe ikakhulu, kungaziphi indlela ethi imimiselo ethile yabo ibe kanti isekhona, kwaye yintoni esinokuyenza kumgangatho wethu osilingeneyo ukulwa nokuchasene nale mimiselo? Sisiyeke apho ke esanamhlanje, sihlobo ezithandekayo, sihlabele mgama ukuya kuMvulo, umhla wama-25 kwakule yeThupha ku-Agasti, enesihloko esithi Eminye Imithetho. Ngenceba kaThixo, yena wafundisa abagwebi indlela yokumelana nabantu ngokweemeko ezahlukeneyo eziphathelele kumalungelo obuncwane. Iingcombolo eziliqela zichaziwe ukubonakalisa emakwenziwe xa inkunzi yenkomo iye yahlasela inkunzi yenkomo kammelwane, xa abantu bathe isilwanyana sasekhaya basithengisa, xa izilwanyana zithe zadla intsimi okanye isidiliya somnye umntu, xa into ebibolekwe ngomnye umntu iye yabiwa kuye, okanye xa isilwanyana esiqeshiweyo sithe sonzakala okanye safa. Exodus isahluko sama-21, indima yama-33 ukuya ku-Exodus isahluko sama-22, indima ye-15. Kwakhona sifunda kunye kwi-Exodus isahluko sama-22, siqalela kwindima ye-16 ukuya kwi-Exodus isahluko sama-23, indima ye-9. Exodus isahluko sama-22, indima ye-16, sifundeka ngolu hlobo. Xa athe umntu warhwebesha intombi engaganiweyo, walala nayo, woyilobola ibe ngumkakhe, ukuba uyise wayo walile kanye ukumnika, makarhole imali ngekhazi lazo iintombi. Umkhafulikazi uze ungamyeki adle ubomi. Bonke abathe balala inkomo mababulawe bafe. Obingelela kuThixo ongenguye uYehova makasingelwe phantsi. Umphambukeli uze ungamxinzeleli phantsi, ungamxini, kuba nandingabaphambukeli nani ezweni laseYiputa. Yonke into engumhlolokazi nenkedama uze ungayicinezeli. Ukuba uthe wabacinezela nangayiphi na indlela, bakhala kum, nokuva ukukhala kwakho, uvuthe umsindo wam, ndinibulale ngekrele. Babe ngabahlolokazi abafazi benu, babe ziinkedama abantwana benu. Ukuba uthe waboleka imali abantu bam abaziintsizana abanawe, uze ungabi kubo njengomboleki mali, uze ungababizi nzala. Ukuba ummelwane wakho ubambise ngengubo yakhe kuwe, woyibuyisa kuye lingekatshoni ilanga, kuba yona ikukuphela kwesigubungelo anaso, yingubo yakhe yomzimba wakhe, wolala ngantoni ke? Kothi xa the wakhala kum ndive,
kuba ndinenceba. UThixo uze ungamtshapisi, nesikhulu ebantwini bakowenu uze ungasiqalekisi. Indyebo yakho nenkcindi yemithi yakho uze ungalibali ukundinika. Oonyana bakho bamazibulo uze undinike. Uze wenje njalo ngenkomo yakho nangempahla yakho emfutshane. Mayibe kunina iintsuku ezisixhenxe, uthi ngosuku lwesibhozo undinike. Noba ngabantu abangcwele kum, inyama yento eqwengiweyo endle, ize ningayidli. Indima 21. Noba ngabantu abangcwele kum, inyama yento eqwengiweyo endle nize ningayidli, noyiphosa ezinjeni. Sahluko 23, sawuqalela kwindima yokuqala ukuya kweye-9. Uze ungathuthi ludaba lukhohlakeleyo, uze ungancedisani nongendawo ukuba ube lingqina logonyamelo. Uze ungalandeli isininzi ukuya kwenza izinto ezimbi. Ungathi ukungqina kwimbambano ekhoyo ujike ulandele isininzi, uyijike inyaniso. Uze ungasicengi isisweli ekubambaneni kwaso nomnye. Xa uthe waqubusana nenkomo yotshaba lwakho, nokuba liyesilelalo lilelahleka, wolibuyisela kulo. Xa uthe walibona isile lokuthiyileyo listadalele phantsi komthwalo walo, musa ukumyekela, likhulule, umkhululise. Uze ungasijiki isigwebo sehlwempu lakho ekubambaneni kwalo nomnye. Zikhwelelise kude entweni ebubuxoki. Musa ukukhumbula umsulwa ulilungisa, kuba andiyi kumgwebela ongendawo. Uze ungamkeli isicengo, kuba isicengo esi siyabamfamekisa ababonayo, siphenula imicimbi yamalungisa. Indima 9. Uze ungamxini umphambukeli. Iyawazi nina umphefumlo womphambukeli, kuba naningabaphambukeli nani ezweni laseYiphutha. Nkosi yoxolo isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Miba mini ekwaye kwashukuxwa yona kule mithetho yaye njani? Miba mini ekwaye kwashukuxwa yona kule mithetho yaye njani? Imithetho kaThixo yayibandakanya imiba eyohlukeneyo. Kwakukho imiqathango entsolileyo echasene nosingela phantsi okanye ukuhlazisa abantu. Yena wayengafuni nalunye uhlobo lwengcinezelo. Ngenceba yakhe, uThixo uyayilungisa imikhwa engendawo yentliziyo yomntu aze athibaze izimbo zabantu zemvelo. Umphakathi kwakufuneka ugcinwe ukhuselekile, uguzulwe ububi, kuze ke kuhlunyiswe ubudlelane obuhle omnye nomnye. Ubulungisa nothando mazilawule zonke izenzo. Sifunda kwakhona kwalapha kwi-Exodus, sahluko 23, saqalela kwindima 10 ukuya kweye-19. Exodus isahluko 23, indima 10 ukuya kweye-19. Buwuhlwayela umhlaba wakho iminyaka 6, ubuthe iziqhamo zawo. Ke ngowesi-7 uwuyeka ulale, adle amahlwempu abantu bakowenu. Okuseleyo kuwo kudliwe ziinyamakazi. Wenje njalo ngesidiliya sakho nangesinquma sakho. Usebenza umsebenzi wakho imihla 6, uphumle ngomhla wesi-7. Iphumle inkomo yakho ne-esile lakho. Akhe aphefumle unyana wesicakakazi sakho nomphambukeli. Zonke izinto endizithethileyo kuni zigcineni. Igama laThixo bambi uze ungalikhankanyi, lingaviwa emlonyeni wakho. Wandenzela umthendeleko kathathu ngonyaka, umthendeleko wezonke ezingenagwele, uze uwugcine, udle izonke ezingenagwele imihla 7, njengoko ndakubuyiselayo umthetho ngexesha elimisiweyo lenyanga enguAbhibhi.
kuba waphuma ngayo eyiphutha. Makungabonakali bani phambi kwam engaphethe lutho. Nomthendeleko wexa lokuvuna, wentlahlela yemisebenzi yakho yokuhlwayela entsimini, nomthendeleko wokuhlanganisa usekupheleni konyaka ekuhlanganiseni kwakho imisebenzi yakho entsimini. Izihlandlo ezithathu ngonyaka mayibonakale yonke into eyindoda yakowenu phambi kweNkosi uYehova. Uze ungalibingeleli phezu kwento enegwele igazi lombingelelo wam, nenqatha lomthendeleko wam malingabi ngumbeko. Indima ye-19, ingqalo yentlahlela yomhlaba wakho uze uyizise endlwini kaYehova uThixo wakho. Uze ungalipheki itakane ngobisi lonina. Nkosi uxolo isikelelo ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Miba mini ebalulekileyo eyashukuxwayo apha. Isabatha nemibhiyozo zazingunqulo kwaye zazizizikhumbuzo zeziganeko ezibalulekileyo kwimbali yosindiso. Unqulo lwalulawula ngononophelo kuba oku kwakusisiseko semfundiso yayo yonke eminye imisebenzi. Isabatha yamiselwa endalweni, Genesis isahluko sesibini, indima yesibini neyesithathu. Exodus isahluko sama-20, indima yesibhozo ukuya kwe-11. Yayinxulumene nohlangulo nenkululo kaSirayeli. Deuteronomy isahluko sesihlanu, indima ye-12 ukuya kweye-15. Kwaye ngendlela emandla yalatha ekunquleni uThixo njengomdali, umkhululi kwakunye nenkosi. Marko isahluko sesibini, indima yama-27 neyama-28. Kwakanjalo kwakukho izikhumbuzo ezithathu ezingundoqo ekwakufuneka uSirayeli azibhiyozele qho ngonyaka. Esokuqala, iPasika okanye isidlo sezonka ezingenagwele entwasahlobo, ivamise ukuba sempindini kuMatshi ukuya empindini kuAprili. IPentekoste okanye isidlo sesivuno, isidlo seveki, iiveki ezisixhenxe emva kwesikhumbuzo esingaphambili. Ngaloo ndlela sasiqalisa emva kweentsuku ezingama-50. Kwakunye kwesithathu nesidlo semingquba okanye imingquba okanye isidlo sesivuno ekwindla, ivamise ukuba sempindini kaSeptemba ukuya empindini kaOktobha. Bona kananjalo kwi-Exodus isahluko sama-34, isahluko sama-34, indima ye-18 ukuya kweyama-26. Ncwadi yeLeviticus isahluko sama-23, indima yesi-4 ukuya kweyama-44. Ncwadi yeNumeri isahluko sama-28, indima ye-16 ukuya kwisahluko sama-29, indima ye-10. neDeuteronomy isahluko se-16, indima yokuqala ukuya kweye-16. Sisiye ke apho kwezihlobo ezithandekayo nesanamhlanje ngeli lixa sihlabela mgama ukuya kuLwesibini umhla wama-26 kwakule imiyo. Phantsi kwesihloko esithi icebo likaThixo lokuqala. Icebo likaThixo lokuqala. Kwakhona sifunda kwalapha kwisahluko sama-23 kwi-Exodus. Siqalela kwindima yama-20 siyokusivala isahluko ngendima yama-33. Exodus isahluko sama-23, indima yama-20 ukuya kwindima yama-33. Uyabona, ndithuma isithunywa phambi kwakho ukuba sikugcine endleleni, sikufikise endaweni endiyilungisileyo. Silumkele, uliphulaphule izwi laso. Musa ukusiphikisa, kuba asiyi kuluxolela uqeqo lwenu, kuba igama lam likuso. Ke ukuba uthe waliva ilizwi laso,
wenza konke ndikuthethayo, noba lutshaba kwiintshaba zakho. Ndibabandezele ababandezeli bakho, kuba isithunywa sam sohamba phambi kwakho, sikufikise kuma-Amori, namaHithi, namaPerizi, namaKanana, namaHivi, namaYebusi, ndiwabethe athi shwaca. Uze ungabanqumli oothixo babo, ungabakhonzi, ungenzi ngokwemisebenzi yabo. Uze uzigungxule, uziqhekeze nokuziqhekeza izimiso zabo zamatye. Nize nikhonze uYehova uThixo wenu, asisikelele isonka sakho namanzi akho, ndisisuse isifo phakathi kwakho. Akuyi kubakho kuphunza nokudlola ezweni lakho, inani lemihla yakho ndolizalisa. Ndiya kuzithuma phambi kwakho izothuso zam, ndibadubadube bonke abantu oya kufika kubo. Iintshaba zakho zonke ndizenze zikunikele ikhosi. Ndithume oonomeva phambi kwakho, bawagxothe amaHivi namaKanani namaHithi asuke phambi kwakho. Andiyi kuwagxotha phambi kwakho ngamnye, hleze ilizwe kube senkangala kulo, ade amarhamncwa asendle phezu kwakho. Ndiya kumana ukuwagxotha kancinane phambi kwakho, ude wande, ulidle ilifa ilizwe. Ndoyimisa imida yakho ithabathele kuLwandle Olubomvu, ise kuLwandle lwamaFilisti. Ithabathele intlango, ise kuwo umlambo, kuba abemi belo lizwe ndiya kubanikela esandleni sakho, ubagxothe phambi kwakho, uze unganqophisani nabo kwanoothixo babo, ize bangemi kwelo zwe lakho. Ndima 33. Hleze bakwenze undoni. Xa uthe wabakhonza oothixo babo, inene oko koba ngumgibe kuwe. Inene oko koba ngumgibe kuwe. Nkosi isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Zindlela zini uThixo awayenqwenela ukuzisebenzisa ukuzuza ilizwe ledinga? Yayingeyonjongo kaThixo ngamaSirayeli ukuba ayilwele indawo yawo entsha. Yayiza kunikezelwa kubo. Yayithenjiswe uAbraham, uIsaki noYakobi, kwaye yayifanelwe kukwamkelwa njengesipho esikhethekileyo sikaSirayeli. Umzekelo wokuhluthwa kwelizwe ledinga wabonakaliswa ngexesha lokuwela koLwandle Olubomvu. UThixo wabalwela abantu bakhe, waza wabanika uloyiso olupheleleyo phezu kwabo babeceba ukubabulala. Exodus, isahluko se-14, indima ye-13 neye-14. Amayiphutha oyiswa ngenxa yokuba uYehova wangenelela ngokumangalisayo. Ngokufanayo, ngexesha lokumkani wama-Asiriya, uSaneribhi, uThixo kanjalo woyisa inyambalala yomkhosi oxhobe wafa macala noqeqeshwe tse wama-Asiriya, kodwa engakhe alwe amaSirayeli. UThixo wabonelela ngoloyiso kuba ukumkani uHezekiya walikholelwa ilizwi likaThixo awayelinikiwe ngumprofethi u-Isaya. Ukumkani besibini, isahluko se-19, indima 35, no-Isaya, isahluko se-37, indima 36. UThixo wamxelela uAbraham ukuba ilizwe ledinga alizokunikezelwa kwangoko kwinzala yakhe. Koko kuphela emva kweminyaka engama-400. Genesis, isahluko se-15, indima ye-13 ukuya kweye-16. Ngoba isizathu sasihambelana nobubi sabemi belizwe laseKanani.
uThixo wayesebenza ngenceba kwabo bantu, waza wabanika elinye ithuba lobabalo ukuba baguquke. Noko kunjalo, baqhubeka novukelo lwabo ngakuThixo kwakunye nemigangatho yakhe. Ngenxa yoko ke, buthe busakuzaliseka ubugwenxa bezontlanga, uThixo wabe ekulungele ukunikezela ilizwe labo kumaHebhere njengelizwe labo elitsha. Ukongeza, uThixo wathembisa ukuba uza kuzigqogqa ziphume iintlanga ngaphambi kweIsirayeli ngeendlela ezimbini ezingaqhelekanga kodwa ezisebenzayo. Eyokuqala, ngokufaka ukunkwanya nokoyika kwiintlanga ezingendawo. Okwesibini, ngoonomeva abaza kugxotha abantu. Kwangaphambi kokuba amaSirayeli afike kumhlaba wabo omtsha, iintshaba zabo zaziza kushiya indawo yazo, zize zinikele umva zibaleke. Exodus 23, indima 27 neyama-28. Indima ebalulekileyo ekuzuzweni kwelizwe ledinga idlalwa sisithunywa sikaThixo. Lo mthunywa yayinguKristu owayekhokela amaSirayeli, owayezuza imihlaba aze awakhusele. Yena wayengumqulu welifu owabakhokela emini, kwakunye nomqulu womlilo ngexesha lasebusuku. USirayeli kwakufuneka ethathele ingqalelo eyodwa aze aphulaphule yena, kuba yena wayenegunya elingcwele. Exodus 23, indima 28. Ukudelela intando kaThixo nokungakholwa kwinkokhelo yakhe kwakwenza nzima ukubheka kwabo phambili. Umbuzo wengxoxo. Le ngcamango kaThixo yokunika abo bahedini iminyaka emininzi ukuba batshintshe iindlela zabo isifundisa ntoni ngobabalo lukaThixo? Kodwa kananjalo, ngemida yobabalo ngakwabo balayo ukulamkela. Le ngcamango kaThixo yokunika abo bahedini iminyaka emininzi ukuba batshintshe iindlela zabo isifundisa ntoni ngobabalo lukaThixo? Kodwa kanjalo, ngemida yobabalo ngakwabo balayo ukulamkela. Sishiya apha ke sihlobo ezithandekayo esanamhlanje, sihlabele mgama ukuya kulesithathu umhla wama-27 kule imiyo. Phantsi kwesihloko esithi iliso ngeliso. Iliso ngeliso. Sifunda kunye kwincwadi kaMateyu, sahluko 38 ukuya kwindima ye-48. Exodus, xolo, Mateyu, sahluko 5, indima ye-38 ukuya kwindima ye-48. Ubhale nje ke uMateyu. Caphula amazwi kaYesu. Nivile ukuba kwathiwa, iliso maliphindezelwe ngeliso, nezinyo ngezinyo. Ke mna ndithi kuni, maningasunduzani nokungendawo. Yithi esukuba ekutywarhaza esidleleni sakho sokunene, umguqulele nesinye eso. Nalowo ufuna ukumangalela akuhluthe ingubo yangaphantsi, myekele neyokwaleka. Nosukuba ekunyanzelela imayile enye, hamba naye zibe 2. Mphe lowo ukucelayo, nalowo ufuna ukuboleka kuwe ungamnikeli umva. Nivile ukuba kwathiwa, uze umthande ummelwane wakho, uluthiye utshaba lwakho. Ke mna ndithi kuni, zithandeni iintshaba zenu, basikeleleni abo baniqalekisayo, benzeleni okulungileyo abo banithiyayo, nibathandazele abo banigxekayo banitshutshise, ukuze nibe ngabantwana boYihlo osemazulwini.
ngokuba ilanga lakhe elenza liphume phezu kwabakhohlakeleyo nabalungileyo, nemvula eyinisa phezu kwabalungisayo nabangalungisiyo. Kuba xa nithe nathanda abo banithandayo, ninamvuzo mni na? Abenzi kwaloo nto yini na nababuthi berhafu? Naxa nithe nabulisa abazalwane benu bodwa, yintoni na egqithisileyo eniyenzayo? Abenje njalo yini nababuthi berhafu? Indima 48. Ngoko yibani ngabafezekileyo, njengokuba uYihlo osemazulwini efezekile. UYesu uyitolika njani intsingiselo yomthetho wempindezelo? Singawusebenzisa njani namhlanje? Kwintshumayelo yasentabeni, uYesu Kristu wacengceleza iindima zeTestamente endala, iindima abantu abaqhelene nazo ngokuqinisekileyo. Noko kunjalo, yena wayethetha ngokuchasene nomsinga wenkcazelo zabefundisi, okwakuthe ngokuhamba kweenkulungwane kwashenxiswa kwinjongo yokuqala yale mithetho. Oko kukuthi, isithethe sabantu asisithi nje kuphela injongo yelizwi likaThixo, koko kwezinye iimeko, cinga ngemiqathango yeSabatha kunye noko ikwenzileyo kumthetho weSabatha, zigqwethe injongo yayo kunye neentsingiselo. Ngamazwi akhe, uYesu wayebuyisela intsingiselo yasekuqaleni yale mithetho. Kwintaba yabo banoyolo, ngokwalathisa abaphulaphuli bakhe emva kwinjongo nentsingiselo yokuqala yeendima, uYesu wayefuna ukulungisa ezinye zezi nkcazelo zobuxoki. Indima esuka kwi-Exodus, isahluko 21, indima 24, ethetha ngeliso ngeliso, izinyo ngezinyo, yayicatshulwe kuMateyu, isahluko 5, indima 38, nethi, "Nivile, kodwa mna ndithi kuni", waza wasingisela kwi-lex talionis, umthetho obizwa ngokuba ngowempindezelo. Le ndima ikwasetyenzisiwe kwezinye iindawo eBhayibhileni. Leviticus, isahluko 24, indima 20, iDeuteronomy, isahluko 19, indima 21. Injongo yokuqala yalo mthetho yayiqulunqwe ngokuchaseneyo nayo nayiphi impindezelo yomntu. Yayinqanda iimbambano zabalamene ngegazi okanye impindezelo kube kungakhange kuphandwe kuqala. Umenzakalo kwakufuneka uphononongwe ngabagwebi, ize emva koko kumiselwe kuhlawulwe imbuyekezo efanelekileyo yemali. Esi senzo sasisenziwa ukuze kunqandwe abantu ekuthatheleni umthetho ezandleni zabo. Ubulungisa kwakufuneka benziwe, kodwa kwakufuneka benziwe ngokomthetho kaThixo. uYesu Kristu, owanikezela le mithetho yokuhlala kuMoses, wayeyazi injongo yalo mthetho. Ngenxa yoko, yena wayenako ukuyisebenzisa ngendlela engenacala ngokwenjongo yawo kwasekuqaleni. Injongo ehamba nawo yayikukuzisa ubulungisa noxolelwaniso, kwakunye nokubuyisela uxolo. Ubani angaxoxa ngelithi, ngandlela ithile, ubulungisa bukrobisa kuhlobo oluthile lwempindezelo. Ukusetyenziswa okukuko kwale mithetho yayililinge ngokwenkangeleko lokufumana umgangatho onguwo phakathi kweengcamango zobulungisa nempindezelo. Mbuzo wengxoxo: ukwazi ukuba ngenye imini ubulungisa buya kuza kukunceda njani ukuba umelane nentswela-bulungisa esiyibonayo ehlabathini ngoku? Ukwazi ukuba ngenye imini ubulungisa
uya kuza kukunceda njani ukuba umelane nentswela-bulungisa esiyibonayo ehlabathini ngoku. Sihlabele mgama ke zihlobo ezithandekayo, sisiya kuLwesine umhla wama-28 kwalapha kuAgasti, phantsi kwesihloko esithi Impindezelo. Sifunda kunye kumaRoma isahluko se-12, indima ye-19. Musani ukuziphindezelela, zintanda, yikhweleleni ingqumbo, kuba kubhaliwe kwathiwa, impindezelo yeyam, kuya kubuyekeza mna, itsho iNkosi. La mazwi akwafumaneka kwincwadi Deuteronomy isahluko sama-32, indima yama-35. Sithembiso sini namthethomni ezifumaneka kwezi ndima, kwaye zingqamene njani ngokusondeleleneyo? Ide iNkosi izise ubulungisa obunqongopheleyo ngoku. Yayiluxanduva lwabagwebi kuSirayeli wamandulo ukumisela umthetho nokugqiba isohlwayo esinobulungisa xa kuthe kwenzeka umonakalo okanye umenzakalo. Kodwa babedinga izinto eziphathekayo kuqala. Ingxaki yayikukuba abefundisi bomthetho ngexesha likaYesu babewusebenzisa lo mthetho ngendlela eyayivula ikroba lempindezelo yomntu siqu. Ngokwenza oko, imfundiso yayisuswa kumxholo wayo, kwaye nenjongo yasekuqala iphoswa. Ngenxa yoko, babekhusela oko ngwenene kwakusalelwa ngumthetho. Sifunda kunye kuMateyu isahluko sesi-6, indima yesi-4 neyesi-6. Mateyu isahluko sesi-6, indima yesi-4 neyesi-6. Ukuze amalizo akho abe semfihlakalweni, aze uYihlo obona emfihlakalweni akubuyisele ekuhleni. Indima yesi-6. Ke wena, xa sukuba uthandaza, ngena egumbini lakho, uthi uluvalile ucango lwakho, uthandaze kuYihlo osemfihlakalweni, aze uYihlo obona emfihlakalweni akubuyisele ekuhleni. Kwakhona siya kuMateyu isahluko se-16, indima yama-27, nefundeka ngolu hlobo. Mateyu isahluko se-16, indima yama-27. Kuba uNyana womntu uza kuza esebuqaqawuleni boyise, enezithunywa zakhe, andule ukubavuza bonke ngabanye ngokokwenza kwabo. Sikhabashe siye kwincwadi kaLuka isahluko sesi-6, indima yama-23. Ncwadi kaLuka isahluko sesi-6, indima yama-23, nefundeka ngolu hlobo. Vuyani ngaloo mini, nisuke imitsi, kuba niyabona umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Babesenjenjalo ooyise kubo abaprofeti. Eyokugqibela yekaTimoti, kuTimoti isahluko sesi-4, indima yesi-8. Ncwadi kaTimoti ebhalela uTimoti isahluko, ncwadi yesibini kaTimoti isahluko sesi-4, indima yesi-8. Timoti wesibini isahluko sesi-4, indima yesi-8, nefundeka ngolu hlobo. Okokugqibela, ndibekelwe isithsaba sobulungisa eya kundibuyisela ngaso ngaloo mini iNkosi, umgwebi olulungisa, ingabi ndim ndedwa ke, ibe ngabo bonke abakuthandayo ukubonakala kwayo. Nkosi, sikelela ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Ezi ndima zisixelela ntoni ngendlela uYesu awazibona ngayo iimfundiso zomvuzo
nesohlwayo. UYesu wayengachasenanga nemfundiso yomvuzo nesohlwayo. Ubulungisa ngumba wemfundiso, uyindawo engundoqo ebomini. Noko kunjalo, akukho mntu ufanele ukuthathela kuye indima yokuba ngumgwebi, iqumrhu labagwebi neyokubulala. Kungalula kangakanani kuthi ukugqwetha ubulungisa? Asikokwethu ukuphindezela umonakalo. Ukuba kukho ububi ekufuneka buhoyiwe, oku makwenziwe yinkundla engenacala, ngumsebenzi wabagwebi. Kule imeko, uYesu usixelela ukuba masigqibelele njengoko uBawo wethu osemazulwini egqibelela. Singakwazi njani ukugqibelela njengoThixo ngokwakhe? Uthando olungenamna luphawu olutshatsheleyo lukaThixo. Yena ufundisa abalandeli bakhe ukuba indlela yokuthanda iintshaba zabo nokuthandazela abo babatshutshisayo. Ingqibelelo yokwenene kukuthanda ukuxolela kwakunye nokuba nenceba. Luka, sahluko 6, indima 36. Nkqu nakwabo bangafanelwanga yiyo. Le mfundiso, kwakunye nezenzo ezikhokelela kuzo, koko kuthethwa kukubonakalisa isimilo sikaThixo. Imibuzo yengxoxo. Zeziphi iindlela esinokuthi ngazo imihla ngemihla sifunde ukuthanda ngendlela esiyalelwe ngayo? Kutheni le nto oku kusoloko kubandakanya ukufa kumna? Sisiyeke apha nesanamhlanje kanye kulo mbuzo wokufa komna. Sidlulele phambili kuLwesihlanu, 29 kwakule yeThupha, uAgasti. Ingcamango ngakumbi. Funda ku-Ellen G. White, sahluko esithi The Law Given to Israel, iphepha 310 ukuya 314, kwincwadi ethi Patriarchs and Prophets. Kuba siphila kwilizwe lotshaba lwethu, akumangalisi ukuba sibe nokuhlungiswa kubomi benene zindlela zalo ezinobugcisa nenkohliso. Ngubani phakathi kwethu ongayazanga intlungu nembulaleko? Zonke zisiza ngenxa yesono, kwakunye nehlabathi elimiweyo elinesono esiphila kulo. Ngelishwa, yinxalenye nje yobomi ngoku. Noko kunjalo, uThixo usinika amandla okumelana. Abhaleke nje uMama White, umsindisi onexabiso uya kuthumela uncedo kanye xa siludinga. Indlela eya ezulwini ingcwaliswe yimizila yeenyawo zakhe. Lonke iliva elenzakalisa iinyawo zethu lizenzakalisile ezakhe. Wonke umqamlezo esibizelwa ukuba siwuthwale, yena uwuthwele kuqala kunathi. INkosi ivumela iimbambano ukulungiselela umphefumlo uxolo. Ixesha lembandezelo yinkxwaleko eyoyikekayo kubantu bakaThixo. Kodwa ilixesha lokuba lonke ikholwa lokwenene likhangele phezulu, lize ngokholo libone umnyama wesithembiso urhangqe lona. La mazwi ke afumaneka kwincwadi ethi The Great Controversy, iphepha 633. Imibuzo yengxoxo. Umbuzo wokuqala.
Abantu kwiinkulungwane basokole kwinyaniso yokuba inkosi kwakufuneka izigxothe iintlanga ezingabahedeni ezweni labo, ide ngamanye amaxesha izitshayele. Ngokwenene ayonwabisi. Noko kunjalo, ukuqonda ukuba uthando lukaThixo kufuneka kanjalo lubonakalise ubulungisa kusinceda njani ukuba sithembe ukuba nkqu nakwezi ziganeko uthando lwakhe hayi nje kuphela ubulungisa bakhe batyhilwa. Mbuzo wesibini. Gxila ngakumbi kwinyaniso yokuba kanye emva kwawo onke amazwi kaYesu angokuthanda abanye, nkqu neentshaba zakhe, nkqu kunye nabo bakuthiyayo, yena uthi kuthi, ngoko yibani ngabafezekileyo njengokuba uYihlo osemazulwini efezekile. kuMateyu 5, indima 48. Kutheni le nto uYesu eza kwenza lo mthetho ulandele kanye emva kweminye imithetho? Wayesixelela ntoni yena apha ngento ekuyiyo, hayi nje ukugqibelela, koko ukugqibelela njengoYihlo osemazulwini? Mbuzo wesithathu. Umpostile uPawulos wayenesimo esisiso esiphakamisayo ngakumthetho kaThixo kwakunye nemisebenzi yawo. Noko kunjalo, wayechasene nokusetyenziswa gwenxa komthetho. Ithetha ukuthini intetho yakhe yokuba aniphantsi komthetho, niphantsi kobabalo? Kwisahluko 6, indima 14 kwincwadi yamaRoma. Kungaziphi iindlela esinokuthi ngazo siwusebenzise gwenxa umthetho? Mbuzo wesine nowokugqibela. Yintoni umehluko phakathi kobulungisa nempindezelo? Ingaba zizingcamango ezohluke mpela okanye iimbonakaliso nje ezohlukeneyo zengcamango enye? Sazi njani ukuba ukulangazelela kwethu ubulungisa asikuko eneneni ukulangazelela impindezelo? Masisiyeke apha ke zihlobo ezithandekayo, esalo veki sisajika-jikana nalo mbuzo side siyokucoca ngeSabatha umhla wama-30 kwalapha kuAgasti. Anisikelele uYehova, anigcine. Abukhanyise uYehova ubuso bakhe kuni, anibabale. Abuphakamisele uYehova ubuso bakhe kuni, aninike uxolo. Masithandaze. Sikuvile mzali ukuthetha kwakho. Usibonisa indlela yokuphilisana njengabantwana bakho. Sincede mzali, sifunde ukugqibelela njengoko nawe ugqibelele. Sikulangazelele ukwenza intando yakho nokokuba sele kumnyamendla. Sincede sifuze wena ngokulandela oko ukutshiloyo elizweni lakho. Yiba nathi kuba sekubonakala ukuba kusondele ukubuya kwakho. Yiba nathi senze okulungileyo phambi kobuso bakho. Yabulela ke mzali usivile nokuza kwenza konke oku kuba sikucela egameni lesifilayo weNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Inkosi kakhulu ke zihlobo ezithandekayo, siphinde sihlangane ngoLwesine ngecala emva kwentsimbi yesi-7 emalanga, xa siza kube sisicubungula esi sifundo, sigqwathula iingongoma eziphambili. Inkosi kakhulu.